Selamat pagi ngagai semua. Aku Aldrich. Ya, kita jaga SOP ga. Diatu aku ba siti pantai ba area Tanjung Batu ba Bintulu. Iya nya Pantai Ria satu ketika dahulu uh, famous enggau seafood iya enggau area-area endur orang lepak. Um, tang uh, nadai bisi dijaga baka dari peda kita lagi kita akan ka ngemas kia lah. Secara sukarela tu adalah uh, utai ke kerja amal dilakukan uh, kami ari Heavens Record and Nations. So, aram aku deka ukai ka nunjuk ngagai kita kami tu meresi iya, kami deka ngemai kita meresi iya. Yo, yo, kita Okey, kami dah tengah jalai dah lelak semua beli plastik. Aku terpaksa kin ngau aku ngau band ngagai singkung beli plastik. Gara-gara nya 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 nya. Kita dek. Dek kita. Ah. Tau lawan. Tau lawan. Aku ngiga plastik. Dia nya. Udah. Ika uduk tu dia nya. Udah. Ya meh. At least lah banyak kumbai-kumbai mayu jam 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 mayu. Okey, terbaik. Okey, boleh boleh boleh. Ba ba. Enggak usah susah. Okey. Das terpaksa Cabik beli pantai. plastik kan. Jadi dah kita. Ha? Cabik ha. Ya bisi kulit merah. Kita boleh bayangkan cabik cili. Tik cabik pantai Bintulu. Kita kena pek. Hanya bisi ba Bintulu. Asai uri. Enti nak makai cabik, enti nak makai cabik, siapa terasa cabik tu, ia akan asai uri. Peda kita nya. Ia cuma tumbuh ba pasir aja. Ia tumbuh ba pasir, nak nemu kemaya deka nanam. Huh, dah ni. Masam. Masam, masam pedas. Masam des. Masin pedas. Aduh. Masin pedas. Masin, masin kap, masin pahit. Apa pahit masin? Ew. Buang lah ke dalam tong sampah. Betul. Bukan ke Ya. Ayo dia. Ha. angkat. Iya. Tu DNA, faham pun DNA tu. Faham pun DNA. Kita akan swab test ada semua Swab itu. test. Bahan-bahan bukti. Swab test. Yang pertama ini Aroku. Wih ho. Kenapa angkat? Ini ikan, ikan punya. Mau usaha lagi oh. Usaha lagi. Maka pusingan pertama dimenangi oleh Aroku Arthur Sultan. Menangi Nescafe Teh Tarik Kau. Ingat yang ini bukan bukan eh, di, di sponsor oleh Nescafe, ini pakai duit sendiri ini. Okey, mari kita ayo kita mulakan set yang seterusnya. Ya. Okey, jadi uh, Bintulu itu salah satu tempat pengunjungan atau ke rekreasi tapi paling jar, uh, jarang orang pergi. Saya kena kita Bintulu bisik Pulau Sim Simpan. Okey, Pulau Simpan. Okey, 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 Doha, Dubai je lah Okey, bisa. okey. Okey Doha Dubai. Ba Bintulu bisi pulau simpan digaga derimpu baka nomor ba Dubai nya. Bintulu pun bisi. Siapa madah Bintulu nadai? Oil and gas ditu bisi, semua te ditu bisi. Tu. Pulau Bintata. Malam ti terang. Ko pa deh Dani tadi? Nemu ko. Ha? Pukul tiu sirak ko. Pat ko nanya tiu. Dia mandai ko tau. Di bo mandai pen. Ye, dek ko mu dia mandai aku ne. Ha, ngira sampah aja kita. Mayuh enda sampah kami tu. Seminggu kami dah parti ditu. Tu eh. Uh, kau mau meh vodka. Tu, segi aku ja tu, sampai aku ja. Dah sampai atnya. Beratnya. Dah ni kau kalau saya. Mayuh sikit sampai ha. Tapi lempung. Lempung. Ah. Dosa mayuh tapi lempung. Dosa dosa kecil. Dosa dosa kecil. Kami di Salai Udo. Hanya manusia ada juga walaupun di saat-saat akhir ada juga yang tinggal sikit. Ada sikit. Itu saya cakap tadi. Betul. Bagus. Ngam ngam ngam. Begitulah. Hai. Ah. Oh, aku Aldrich Kamijan, CEO and Ompun Events Record serta penyanyi Events and then Ketua Zero Nation. Jadi uh, bari tu aku ditu ba pantai Pantai Ria Tanjung Batu. Uh, nyada ngereja ke pengawa amal dan ya kerja kerja, kerja secara sukarela nadai bisi gaji ngaji siapa-siapa. Aku enggau bala nation sekali kami um, kami mematuhi SOP and then baka tepeda kita ditu. Kami ukai kami ukai ngaga sampai ha. Tu tu bala sia butuh plastik. Tin. Ah. Tu. Semua tu. Mayuh agi. Apu macam utai dia. Enda nemu ka meda. Nyadi kitai nemu sida bisi orang mai mai lori muai sampah lah. Bisi orang muai sampah, bisi orang nyuci parit. Tapi ni pekerja nyuci pantai deh. Agi mayuh tu nadai nadai nentu ulih habis kami endar. Tapi pama meh kami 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 ngepun iya. Enti ulih uhh aku minta bala kitai ti kita ulih uhh enggau sekali nulung ngemas ke muai sampah sampah ke bisi ba pantai kitai. Laban enti ukai kitai sapa agi tu menua kitai pantai kitai. Kitai kena buat sesuatu lah. Aku ngarap kita semua uhh aku enda ngasuh aku ukai nunjuk aku ukai mantai aku ngaga lalu ngambi kita meda ngemai kita sekali enggau kami ngereja ke pengawa tu. Enda minta dipuji, kitai puji diri empu. Laban kitai ngereja pengawa ti patut. Okey. Tu.